أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу юртлуларым, дин къызардашларым. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бугюн мунда къурулуп турагъан бу сыйлы мажлисни. Мунда басгъан абатларыбызны сизин болуп, бизин болуп, женнетлеге басмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу сыйлы болгъан илмуну, Аллагьны динин англатагъан мажлисге гелмек булан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам гьадислеринде айтагъангъа гёре, минг-минг, миллионлар булан гюнагь мажлислер болуп, гишини артындан сёйлейген ва башгъа асси мажлислерибизни кафарат болагъан, кафарат этеген мажлисден болмагъа Аллагь насип этсин бу мажлислерибизни. Машааллагь, Жюнгютейни жамааты. Дагъыстангъа айтылынгъан эди, межит ачылагъан заманда, бизин ата юртубуз Жюнгютей булан биз оьктем эдик. Дагъыстангъа айтылынып, шо чайкъалыш булан, эсигизде буса ярай, айрокъда уллулар, Жюнгютей чайкъамакъ булан, Жюнгютей тербенип, межит ачылмакъ булан Жюнгютейде Дагъыстангъа межитлер ачылмагъа башлады коммунистлерден сонг. Шо гюн-бугюн уллу алимлени арасында да, къайсы юртгъа, къайсы шагьаргъа барсакъ да, бизин ата юртубуз Жюнгютейни гьакъындан, айрокъда бизин юртну къатынларыны гьакъындан, бизин къатынларыбызны игитлигини, бизин къатынларыбызны динни къаты тутагъанлыгъыны гьакъындан сёйлеген заманда, биз эргишилени, айрокъда Жюнгютейден чыкъгъан, тёбебиз кёкге чыгъа, къардашлар. Сююнмакълыкъдан бизин аналарыбыз, бизин къызардашларыбыз шолай айтылмакълыкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, асгьаба къатынгишилер де бир заманда да, къардашлар, динни гётереген заманда, дин янгы гётерилгенден башлап бугюнге ерли, имам Шамилни вакътисине къарасакъ да, къайсы къазаватлагъа къарасакъ да, къатынлар бизин ислам динибиз яйылмакълыкъда бир заманда да ягъа да токътамагъан. Шолай къатынлар болуп, бизин юртдагъы уллу къатынлар, гьали уллу болгъан олар, о вакъти бек уллу тюгюл эди, уллу иш этип, уллу динин гёрсетип, уллу межитни ачып, шулай уллу даражагъа етишген эди, къызардашларым. Гьали бирдагъы Гьюсейин гьажи, Аллагь рази болгъур оьзюгер, мажлис къуруп эргишилер булан бирдагъы керен чайкъалды Дагъыстан. Эки якъдагъы юртлулар, юртдагъылар барысы да сукъланагъан кюйде уллу мажлис къурулду, къардашлар. Гьатта бу динчилерден къайры да гьукумат якъдагъы бизин чиновниклер деп айтабыз дагъы орусча, бизин гьакимлерибиз де сукъланып, гьатта бизин Буйнакский районный администрациядан тюрлю-тюрлю юртлагъа, бары да мажлислер къурулмагъан юртлагъа обращениялар гелди. Ярай буса, шо Жюнгютейде йимик яшланы, яш оьрюм поколенияны тарбиялав ишни юрютдю жюнгютейлилер. Шолай мажлислер къуругъуз гьари деп айтып, кагъызлар бу сагьат гьакимлени ягъындан да геле, къардашлар. Шолай бирдагъы керен чайкъалынды Жюнгютей шо уллу мажлисни къурмакъ булан. Озокъда, эргишилеге айтылынгъан эди, о мажлис къурулушда къатынгишилер, къызардашларым, сиз де кёп уллу ортакъчылыкъ этдигиз. Сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Юртубузну, бизин ата юртубузну, биз башгъа юртларда, Халимбекавулда болуп, Буйнакскийде болуп яшасакъ да, биз къачан да Жюнгютей булан оьктембиз. Сизин булан оьктембиз, къызардашларым, сизин динни тутагъан къайдагъыз булан оьктембиз. Сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюлери, шо вакътидеги асгьаба къатынгишилер къазаватгъа баргъанда, къазаватда яра тийгенлеге эм этеген, къазаватчылар сувсап болгъанлагъа сув ташыйгъан, шо къыйынлы къазаватларда ортакъчылыкъ этген къатынлар булан бирче женнет агьлю бийке къатынлар, къызлар болмагъа Аллагь сизге насип этсин, я Аллагь. Аявлу дин къызардашларым, бугюн мен сёйлемеге сюемен сизин булан айрокъда яшланы тарбияламакъны гьакъындан. Неге тюгюл эсе, бизин яшларыбыз тарбияламакълыкъда сизсиз, аявлу къызардашларым, кёп уллу ортакъчылыкълар этеген, дагъы неге тюгюл эсе, эргишилер эртен чыгъып гете, ахшам къайта, яшлары не этегенин биз билмей къалабыз. Сизин алдыгъызда яшлар тарбиялана, о якъда ана дагъы иманлы, динли болмакъ булан яшлар иманлы, динли бола. Бугюн бизин барыбызны да къайсы мажлисде олтурсакъ да къыйыны, яшлар эдепсиз болгъан деп айтабыз. Школалагъа барсакъ, хасокъда, яшлар уллулагъа абур этмей, оьзюнден гиччилеге рагьму этмей, уллу-гиччи бар деп къарамай, авзундан яман сёзлер чыгъа. Дагъы яшлар тюрлю-тюрлю шу яман тюрлю ичеген ичкилер, тартагъан папируслар, шу затлар булан машгъул деп айтып, шугъар къыйналабыз бизин яшларыбызгъа, аявлу дин къызардашларым. Къыйналабыз неге, неге тюгюл эсе яшлар бизин гележегибиз. Яшлар бизин, жюжеклер болмаса, тавукълар болмайгъандай, шу яшлар болмаса, бизин гележегибиз ёкъ. Гележегибиз бизин сав-саламат болсун учун бугюнгю яшланы сав-саламат кюйде юрютмеге тарыкъбыз. Шо ишде, аявлу дин къызардашларым, сиз кёп уллу роль ойнайсыз. Сиз уллу роль ойнайгъанлыкъны гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисиндеги бир болгъан иш, аявлу къызардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккада яшап, халкъны ислам динге чакъырып, Маккада бир тайпалар динни къабул этген, кёбюсюлер динни къабул этмей, Пайхаммарны инжитип турагъан заманда, Маккада шу ислам дин чыкъгъанлыгъын билгенде, эки якъдагъы шагьарлардагъы, юртлардагъы халкъ бусурман динни къабул этип, шулай юрютген. Ахырда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайхаммарлыкъ берилген сонг, 13 йылдан сонг Маккадан Мадинагъа гёчмеге, динин сакъламакъ учун гёчмеге борчлу болгъан, къардашлар. Мен бугюн сизге эсгерме сюемен Умму Сулейм деп айтагъан къатунну гьакъындан, Румайса деп де айта огъар. Бу къатун Анас ибну Малик деп айтагъан асгьабаны анасыдыр, къардашлар. Анас деп айтагъан уланын бу Умму Сулейм оьзюню гиччи заманындан башлап, 6-7 йыл битгенден башлап, затны англайгъан болгъанлыкъ, яшына даим Пайхаммарны гьакъындан хабарлай болгъан. Даим огъар уьйрете болгъан «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь» деп айтагъан калималаны. Пайхаммарны бу Анас деп айтагъан уланы гёргюнчеге, гёз булан гёргюнчеге, къулакъ булан эшите туруп, Пайхаммаргъа бек гьашыкъ болгъан Анас. Анас ибни Малик, сыйлы асгьаба. Бу хабарлай оьзю: биз эшитген заманда, дей, Пайхаммар Мадинагъа гележегини гьакъындан, биз, яшлар, гьар гюн эртен танг белги билингенокъ, танг атгъанокъ чыгъып, Мадинадан гелеген якъгъа багъып, эретуруп къаравуллай эдик, дей. Валлагь, Пайхаммар гележек деп айтып. Неге къаравуллай эди булар? Неге тюгюл эсе, гёргюнчеге къулакъ булан гьашыкълыкъ гючлю бола кёбюсю гьалда. Анасы Умму Сулейм шо Анасгъа Пайхаммарны гьакъындан уьйретип, Пайхаммаргъа гьашыкъ болгъан, шо гьашыкълыгъындан шону гёрмек учун гьар гюн эртен чыгъа эдик, дей. Гюн къыздырып, исси болгъунча эретуруп, яшлар телмирип, Пайхаммар гележек деп айтып, бугюн де гелмей къалды деп айтып, гюн къыздыргъан заманда къайта эдик деп айта. Шолай бир нече гюнлер биз къаравулладыкъ, дей, Пайхаммарны. Артда бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьижра этип, гёчюп, Маккадан Мадинагъа гелди деп айта. Халкъ муну уллу нашидлер охуп, мавлетлер охуп къаршылады деп айта. Адамлар муну къонакълай чакъырды, дей, бирлери. Бирлери гелтирип савгъатлар берди, дей, Пайхаммаргъа. Бу Анас ибни Малик айта: мен анамны къолундан да тутуп, 10 йыл бите турагъан яш, биз де бардыкъ, дей, Пайхаммарны къаршыламагъа. Жамаатны эки ярып анам юрюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдына багъып барып, мени анам айтды деп айта, салам да берип Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, мен гёремен, бугюн дагъы сагъа Мадинаны агьлюсю къаршылай сени, тюрлю-тюрлю савгъатлар бере. Мен бираз амалсыз къатын да дюрмен, сагъа бермеге савгъатым да дагъы ёкъ. Мен сагъа шу уланымны, сени тарыкъ-герек къуллугъунга айланагъан кюйде, сагъа шу уланымны тапшурмагъа сюе эдим. Шуну сен тарбиялагъанынг сюе эдим, гьей Пайхаммар», — деп, да Умму Сулейм мени тапшурду деп айта Анас ибни Малик Пайхаммаргъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам яшланы бек сюеген адам болгъан. Башымны да сыйпай туруп, бетимни де сыйпай туруп: «Аллагь рази болсун, мен къабул этдим сизин авлетигизни», — деп, шулай Анас ибни Малик Пайхаммарны алдында 10 йыл яшады. Узакъ оьмюрюню ичинде, 100 йылгъа ювукъ яшагъан Анас, узакъ оьмюрюню ичинде деп айта, шу Пайхаммарны алдында яшагъан 10 йылымдан бек насипли йылларым мени болмады деп айта. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Анас ибни Маликге дуа эте болгъан: «Аллагьумма рзукъгьу малан ва валадан ва барик лагьу фигьи ва адхилгьул жанна», — деп айтып, шу дуаны кёп эте эди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бу дуасыны маънасы: «Аллагьым дагъы, шу Анас ибни Маликге сен байлыкъ да бер, авлетлер де бер, дагъы ону яшавун баракатлы да эт, узакъ оьмюр де бер, муну женнетге де гийир», — деп шу дуаны эте эди Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммарны шу дуасы булан Анас ибни Малик 100 йылгъа ювукъ яшады деп айта, къардашлар. 100 йылгъа ювукъ яшагъан яшавуну ичинде оьзюню авлетлери ва авлетлерини авлетлери, Анас 100-ге ювукъ авлети болду деп айта Анасны. Асгьабаланы арасында лап бай асгьаба да болду деп айта. Лап бай асгьабаланы бириси болгъан Анас ибни Малик. Ахыратда да, иншааллагь, женнет болажакъ о Анас ибни Маликге. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам шу этген дуасына гёре Аллагь байлыкъ да берген, 100-ге ювукъ авлет де берген. Дагъы оьзю илмулу да болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадис китапларына къарасакъ, кёбюсю Анасдан гелеген гьадислер кёп. Гьадислер геле кёбюсю Абу Гьурайра деп айтагъан асгьабадан лап кёп гелген, 5000-ден де къолай токъташгъан гьадис. Сонг Анас ибни Малик токътагъан экинчи ерде, сонг Айшат, бусурманланы анасы, радияллагьу ангьа, токътагъан уьчюнчю ерде. Анас ибни Маликни атын бугюн де биз эсгеребиз. Дюньясында да талайлы болду Анас ибни Малик, ахыратында да талайлы болду. Шу мен сизге шу хабарны эсгермеклигим, къардашларым, къызардашларым, ананы авлетлер гележеги нечик болагъанлыгъына ойнагъан ролю шу ерде Умму Сулеймни. Огъар да аявлу эди чи 10 йыл болагъан авлети. Бизге тюгюлмю аявлу? Бизге де аявлу. Бир-эки гюн гёрмей къалсакъ, жаныбыз чыгъа авлетибизни. Шончакъы аявлу болгъан авлетин, оьзюгер нечакъы аявлу буса да, Пайхаммаргъа къуллукъ этсин, Пайхаммар шону тарбияласын, Пайхаммар шогъар илму берсин деп айтып, шу Умму Сулейм авлетин Пайхаммаргъа тапшурмакъ булан яшын да насипли этди, оьзю де насипли къатын болду. Аллагь даражаларын оьр этсин о къатынны. Шолай сизге тилеме сюемен, аявлу къызардашларым, яшларыгъызны дин якъгъа багъып йиберигиз. Мадрасагъа алып барып, учителлеге, шу Умму Сулейм тапшургъанда йимик, учителлеге тапшуругъуз, мударрислеге. Муна мени авлетим, шу авлетиме Къуран охума уьйрет, шу авлетиме Пайхаммарны гьакъындан уьйрет деп айтып. Пайхаммарыбыз оьзю айтып тура чы: «Аддибу авладакум ала саласи хисалин». Сиз авлетлеригизни уьч хасият булан тарбиялагъыз деп айта. «Гьуббу набиййикум». Биринчиси, Пайхаммарыгъызны сюйдюрюгюз. Пайхаммарны гьакъындан кёп хабарлай туруп, Пайхаммарны рагьмусуну гьакъындан, къылыгъыны гьакъындан, къыямат гюню этеген шафаатыны гьакъындан кёп сёйлей туруп, Пайхаммарны сюйдюрюгюз авлетлеригизге деген бизин Пайхаммарыбыз айтгъан. «Ва гьубба али байтигьи», Пайхаммарны агьлу байтин, авлетлерин, агьлуларын сюйдюртюгюз, юрегине сююв гийиригиз яшланы деп айтгъан. «Ва къираатил Къуран», уьчюнчюсю, Къуран охутуп тарбиялагъыз авлетлеригизни деп айтгъан. Муна шу Пайхаммарны васияты, къызардашларым, сизге де, бизге де этген. Къуранны охутайыкъ яшларыбызгъа. Иман, исламда уьйретейик. Валлагьи, эсгериле, китапланы кёбюсюнде бар, кёп ерлерде эсгериле. Аллагьу Таала деп айта, къызардашларым, бир къавумгъа, бир юртгъа азап берме, шо къавумгъа азап тийишли болуп, шоланы мен такъсырлайман деп айтып, Аллагь ачуву чыгъып турагъан заманда, мударрислени алдында Къуран охуйгъан яшланы, Къуранны тавушун эшитгенде яшланы авзундан чыгъагъан, Аллагьу Тааланы шо юртгъа чыгъып турагъан ачуву басылып, шолагъа азап бермей къоя деп айта, къызардашлар. Бир мутаалим яш къабурланы къырыйындан дуа да этмей, къырыйындан оьтюп гетип къалса дей, къабур агьлюден 40 гюнге де азап гётериле деп айта, къызардашлар. Шо саялы бек тилеймен сизге. Шу школагъа барыгъыз да йибересиз яшларыгъызны. 5 яшыбыз бар буса, 5 яшыбыз школаны охумагъа тарыкъ. Тогъузунчу сыныпны битме тарыкъ деп айтагъан, шулай тарбиялав бизин къаркъараларыбызгъа гирген. О тарыкъ тюгюл деп айтмайман, мени яшларым да охуп тура. Биз де охугъанбыз, школада охумагъа тарыкъ. Шу школагъа бармагъа обязаловка этип, орусча айтгъанлай, борч этип гёрегенде йимик, 5 яшыбыз бар буса, шу 5 яшны мадрасагъа да юрютмеге тарыкъ, къызардашларым. Шолай этсек, яшларыбыз саялы биз, биз саялы яшлар Аллагьны алдында уялмагъа тюшмежек. Аллагьу Таала, я Аллагь, оьзюню алдында баргъанда бизин уялтмасын. Шу алда айтылгъан кюйде, Жюнгютей жамаат, шу барагъан кюйде, шу Гьусейин чайкъагъан кюйде, чайкъала туруп, оьр макъамлагъа етишип, Жюнгютей юртгъа, шу алда къарайгъанда йимик, шу Юсуп Къадини вакътисинде къарайгъанда йимик, башгъа юртдагъылар бир къалагъа къарайгъанда йимик къарай болгъан, шу къала кюйде сакъламагъа Жюнгютейни, сизге де, бизге де, имамгъа да кёмеклешмек булан, Гьусейин гьажиге де, шолай къала йимик эки якъда юртлар сукъланагъан кюйде юртдан болма Жюнгютейге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо болажакъ сизин де, бизин де кёмеклигигиз булан. Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этсин бу мажлисни. Аллагь сизге, барыгъызгъа да рази болсун шунда гелип, шу мажлисде ортакъчылыкъ этгенликге. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.